Къурӏэн жыдоӏэ дэ адыгэм. Къурӏэн жиӏэу ауэдэущ хьэрыпыбзэм хэткъым ар. Дэ дауэдэу зэрыхэтыр? Къурӏан. Дэшеяуэ, а жиӏэу хиш. Дэ Къурӏэн жыдоӏэ. Ауэ мыхъуну щыткъым ар лъэпкъ къэскӏэ езым и бзэм нэхъ зэрекӏужым хуэдэу жаӏэ. Нэхъапэр езы Къурӏэн дыдэу къыщеджэкӏэ зыгуэр умыхъуэжынра. Къурӏэныр ар Алыхьым и псалъэ. Сыт Къурӏэныр зиӏисыр жаӏэу зыгуэр къэупщӏу щытмэ, Къурӏэныр зиӏисыр цӏыхум къыгурыгъэӏуэн хуэмейуэ гурыӏуэгъуэу щытщ, ара? Ауэ итӏани зэрызэхэлъ сытхэр цӏыхум къыгурыӏуэн щхьэкӏэ мыпхуэдэу жаӏэ, Къурӏэныр Алыхьым и псалъэ зыми емыщхьу, зыми хуэмыдэу, Абы хуэди зыми хужымыӏэну, уеджэмэ, псапэ къэпхьу. Езы псалъэри, и мыхьэнэри езы Аллаху Тэхьэлам къыбгъэдэкӏауэ, Джибрил алейхи сэлам кърихьэхауэ, Мухьэммэд саллаллаху алейхи уэсэлэм дей къихьауэ. Аль-Фатихьэ сурэмкӏэ щӏидзэрэ Ан-Нас сурэмкӏэ иухыжу. Мис апхуэдэу мис мыра зиӏисыр пхужыӏэну кӏэщӏу.